Laissez-moi vous conter une légende que peu de personnes connaissent, mais qui concerne un mot que tout le monde connaît très bien. Pour la majorité des gens, le mot avion provient du latin avis, signifiant oiseau, et du suffixe on. Avion est utilisé pour la première fois en 1863 dans un compte-rendu des tentatives d'envol de Jean-Marie Lebris, puis repris par l'inventeur Clément Ader en 1875 et déposé en 1890. Ader fait partie de ceux qui sont convaincus que l'étude du vol des oiseaux est la clé qui permettrait à l'homme de voler. Mais où y a-t-il légende, me direz-vous ? Eh bien, l'Organisation de l'Aviation Civile Internationale, fondée en 1944, nous indique que le mot avion serait en fait un acronyme inventé par Ader signifiant appareil volant imitant l'oiseau naturel. Pour savoir quelle origine est véritable, il faudrait savoir quelle est celle qui est antérieure à l'autre. Si avion précède appareil volant imitant l'oiseau naturel, on parlerait en fait d'un rétroacronyme. Une question que l'on peut se poser, c'est pourquoi parler d'oiseau naturel ? Y avait-il des oiseaux artificiels qui pouvaient servir de comparatif ? Dans l'épisode 5 de Code Mu, je parlais du mot ornithoptère, qui désigne les appareils volants imitant le battement d'ailes des oiseaux, dans lequel je faisais notamment référence à Archytas de Tarente qui fabriqua une colombe mécanique durant l'Antiquité, et à Léonard de Vinci qui avait dessiné un ornithoptère. Il faut aussi savoir qu'il avait fabriqué une maquette volante d'un ornithoptère inspiré d'une chauve-souris, et que Clément Ader s'est aussi inspiré d'une chauve-souris, la roussette, pour fabriquer l'un de ses avions, l'Éole. Y aurait-il eu polémique autour des maquettes d'oiseaux, entraînant ainsi l'utilisation de l'expression « appareil volant imitant l'oiseau naturel » et donc par opposition aux appareils imitant le battement d'ailes des maquettes de Vinci et d'Archytas ? C'est un mystère qui règne autour du terme avion. Quoi qu'il en soit, si avion est effectivement un rétroacronyme, sa signification et son histoire n'en restent pas moins poétiques et légendaires.